हरिः ओम्। Shri Gurubhyo Namaha. These shlokas are recorded by separating the stanza word by word for easy learning. Please share your feedback in the comment. Kindly subscribe and share to others. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Narayanaya. Sriman Narayaniyam Dashakam 41 Shloka 5. Chitram Pishachya Chitram Pishachya Chitram Pishachya Na Hatah Kumaraha Nahatah Kumaraha Nahatah Kumaraha Nahatah Kumaraha Chitram Pishachya Nahatah Kumaraha Chitram Pishachya Nahatah Kumaraha Chitram Pishachya Nahatah Kumaraha Chitram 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 Pura Eva Akathi Pura Eva Akathi Puraiva Kathi Puraiva Kathi Puraiva Kathi Shaurina Idam Shaurina Idam Shaurinedam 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 Chitram Puraiva Kathi Shaurinedam Chitram Puraiva Kathi Shaurinedam Chitram Puraiva Kathi Shaurinedam Chitram Pishachya Nahatah Kumaraha Chitram Puraiva Kathi Shaurinedam Chitram Pishachya Nahatah Kumaraha Chitram Puraiva Kathi Shaurinedam Chitram Pishachya Nahatah Kumaraha Chitram Puraiva Kathi Shaurinedam Iti Prashamsan Iti Prashamsan Iti Prashamsan Kila Gopalokaha Kila Gopalokaha Kila Gopalokaha Iti Prashamsan Kila Gopalokaha Iti Prashamsan Kila Gopalokaha Iti Prashamsan Kila Gopalokaha Bhavat Mukha Aloka Rase Bhavat Mukha Aloka Rase Bhavan Mukhaloka Rase Bhavan Mukhaloka Rase Bhavan Mukhaloka Rase Nyamankshit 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 Bhavan Mukhaloka Rase Nyamankshit Bhavan Mukhaloka Rase Nyamankshit Bhavan Mukhaloka Rase Nyamankshit Iti Prashamsan Kila Gopalokaha Bhavan Mukhaloka Rase Nyamankshit Iti Prashamsan Kila Gopalokaha Bhavan Mukhaloka Rase Nyamankshit Iti Prashamsan Kila Gopalokaha Bhavan Mukhaloka Rase Nyamankshit Chitram Pishachya Nahatah Kumaraha Chitram Puraiva Kathi Shaurinedam Iti Prashamsan Kila Gopalokaha Bhavan Mukhaloka Rase Nyamankshit Chitram Pishachya Nahatah Kumaraha Chitram Puraiva Kathi Shaurinedam Iti Prashamsan Kila Gopalokaha Bhavan Mukhaloka Rase Nyamankshit Chitram Pishachya Nahatah Kumaraha Chitram Puraiva Kathi Shaurinedam Iti Prashamsan Kila Gopalokaha Bhavan Mukhaloka Rase Nyamankshit. चित्रं पिशाच्या न हतः कुमारः चित्रं पुरैवाकथिशौरिणेदम् इति प्रशंसन् किल गोपलोकः भवन्मुखालोकरसेऽन्यमाङ्क्षीत्। चित्रं पिशाच्या न हतः कुमारः चित्रं पुरैवाकथिशौरिणेदम् इति प्रशंसन् किल गोपलोकः भवन्मुखालोकरसेऽन्यमाङ्क्षीत्। चित्रं पिशाच्या न हतः कुमारः चित्रं पुरैवाकथिशौरिणेदम् इति प्रशंसन् किल गोपलोकः भवन्मुखालोकरसेऽन्यमाङ्क्षीत्।